Ahile tuni hin kipa um tah in, laiya Pathen lhacha ho toh Pathen thu a kihoulim khomna Pathen in phat pha eipeh jeh in kakipah in, chule nangho chungcheh jong kipa thu kahin phong in. Chule kimelhetna ga nei leng. Laiya sopipa hi Pu Joseph ahin, discussion masa chun ama hi jao tan. Amel het jong nom diu ahin. Abana hile Pastor Samuel, ama hi Kangpokpi a um in. Chule tuni hin Pu MV Haokip, Solbrook Principal cum Proprietor, ama hi aneipa le papa ahin. Ama jong Pathen ging tah, ama tunia eiho lah a ajao thei jal in ama chunga kipa thu sangtah in kaphong in ahi. Kei jong kakipah e. Mi ho hin Seventh Day Adventist ho hi Sabbath dan a, Christian hilou dan a ana gel tamtah um jeh chun, tuni hin Adventist te hi Christian ahiu le midang toh akibah lou nau, peculiar ahilou le uniqueness ahi nau, amau chun ipi message aken u ham na, ti jong hi Pu Joseph hi amasapen a ipi ham Seventh Day Adventist te midang toh akibah lou nau, amau chun message ipi achom aken u um am, kiti le. Kakipah e nahin doh chu. Seventh Day Adventist te hi tulai mite ahilou le dia, Christian mite, Christian world in ahet nau chu mo Sabbath nit ahiuvin na, masapen a chu kikhen nau. Chule mo hi mi toh bang lou diu atiuvin. Ajeh chu Bible hahkhut uvin kinelpi theilou jong ga ti jiuvin. Ahin Seventh Day Adventist te hi Bible choisang pen a kigel, Bible jui ding a kigel lhaten na. Houbung chu ahilou le mi, Pathen chate chu ahiuve tia hi Seventh Day Adventist ten katahsan u ahin. Mi toh kikhenna lom lom ti dam tampi chu um in ga het thei dinga chu Seventh Day Adventist ten gaothu prophecy kaha sei uvin na. Ajeh chu tuni nunung het theina chu gaothu ahin. 70 weeks prophecy ahilou le Daniel bung 8 chang 14 a, 2300 days, kum 2300 prophecy kaha sei uvin. Chijeh a tuni nikho a hi leiset a thil ipi ipi soh tam ti hi Pathen in tampi eihetsah uvin. Chua kon hin. Chule anina chu hitia sei dinga chu, bailam tah sei dinga chu houbuh, sanctuary chungchang na. Pathen houbuh chu Mose in apeh chu vana um ahi dan chu Pathen in Mose in aseipeh a, Hebrew bung 8 chang 4 chang 5 chule Hebrew bung 9 chang 5 vel a jong khu kisei kit e. Van mun theng a hinge, Pathen houbuh theng van mun theng khutbuh, khut a kisa lou a chu Jesu Christa alut e ti. Hiche van mun theng a um houbuh chungchang kaha sei uvin na. Mi toh kibah louna chu. Chule in eihilou chu Revelation bung 14 a kisun na. Three angels message, vantil thum thusap hi. Chi tuni nunung a dinga hi konga ilut theina diu thusap chu ahi na. Chi hi ja a, ahilou le chi hi ngaisah lou, ti tau ti ve. Ja a ngaisah lou ho sese chun thina, Noah konga lut lou tabang chu thina tu ding ahi. Ni nununga, Noah konga, khanga chu tui a suhmang a, ni nununga mei a suhmang a chun na. Chi tabang chet chung kibang ding ahi tin. Ahile alina ga sei thei dinga chu damtheina thusap na, health message. Tahsa damtheina dinga, mihemte Pathen damthei dinga eikoi jiu a chu, ahilou le eidamthei dinga eisem jiu a chu damtheina dinga ipi ipi bol a pham neh don hung jao thei tai chu. Oh, che chu Adventist te chun Christian dang ho ken sanga aken belap u ti dan na. Alangkhat a sei chu, abelap ti thei chu. Ajeh chu amahon, chi thu ho hi tua kan sei ho chu Christian dang ho hin angaisah talou, ahe hon jong na. Ha sei phong lou. Ahelou tampi um tau chu. Ahe hon jong ngaisah talou na. Bible thim hon jong ngaisah talou dan chu. Ale, kipa um in. Adventist te chun, che chu peculiar ahi nau na, message achu ma ken nau. Ale vantil thum ho chu, vantil tah ham ahilou le. Hiche vantil chu koite ahi dem? Tua three angels message chu. Che chu ulen in vantil chu koite ahi a, ipi vetsah ham, chukit phat le vantil masapen chun ipi avetsah ham, ipi ahin phon ham ti chu. Themkhat asei ti le. Kakipah e, hitabang thudoh neidoh jeh in. Keima imacha hilou, lhasam tah hijeng jongleng. Hitabang thudoh ho donbut dinga neihin deilhen a, neihung kihoulimpi jeh in, amasan nakoma kipa thu kahin sei e. Vantil thum thupoh kiti hi Pathen in nunung nia amitengte vannoi leiset pumpi chitin namtin mi, paotin paotang ho henga phonjal ding thu ahi. Hiche thuphonjal ding kiti, Kipana thupha phonjel ding kiti hi, adihsetna chu vantil hi mopohna ahipon ahi. Hitabang Pathen thu phonjel kiti hi vantil mopohna ahipon. Pathen in amite ho joh hi ngansena apeh ahi na. Pakai Jesu in aseijui ho jeh a, nangho cheuvin lang, chitin namtin henga kipana thupha hi kasei uvin. Apa, Acha, Lhagao Theng min baptisma kabol uvin ati hi. Hiche commission, ngansena natoh hi, vantil ho natoh hi dinga kipe ahipon, mihem ho, ama houbung, ama dihtah jui ho, ama nungjui dihtah ho sei dinga kingansena kipe ahi na. Ajeh chu themgao, thuphonna themgao in thu kisei ho hi symbolic, vetsahna ngen a kisei ahin. Sahem ho jong sahem kiseina ahipon na. Acha, acha. Hitabanga chu kelngoi nou ti jongle. Kelngoi nou ti jongle, kelngoi tahtah kisei lou. Pakai Jesu sei. Sakei bahkai ti jongle, sakei bahkai tahtah seina hilou na. Hitabanga chu, vantil kiti jong hiche hi, hilai context a hi, vantil tahtah seina ahipon. Ni nunung nia Pathen houbung dihna ho ama thulhangsam dia Pathen messenger angansi ho seina ahi e. Acha, acha. Hichun, chua toh lhon chun. Ahile vantil khatna chun ipi ham an thu. Chulai a chun na. Khatna ahipon. Vantil tile van in atil, van in asoldoh ho chu vansolchah kiti jeng na. Chua chu Elijah ho jong chu vantil ahi, van in atildoh ahi. Van in asoldoh ahi. Hijeh chun vantil kiti le mihem te seina jong hi ahi ti jong chu na. Kaga sei hin kahung kijeplut jep in kasei jong. Kipa ume, kipa ume. Hita chu discuss ni bol khom diu hin na. Chua vantil thum thupoh kiti hi hoiya kimu am itile. Thuphondoh bung 14 chang 6na a pat in akimun na. Akhatna pa hi chang 6na hi tin akisei. Hin simdoh inge kati o. Chuin, chujouvin vanlaijol a vantil khat leng lele kamui. Ama chun leiset chunga cheng chitin, namtin le phungtin chule paotin paotang le mite ho henga seiphong le dinga tonsot kipana thupha anei ahin. Ama chun aw nasatah in asamin, Pathen gingun aloupi jeh uva chun, ajeh chu athutan vaihom phat ahung lhung tan ahi. Chule van le lei, twikhanglen, twinah jouse, hicheng sese ma chu houvun, chibai boh un ati. Acha, acha. Hiche vantil masa hin thil li asei ahi. Khatna Pathen gingun ati. Anina aloupi jeh uva chun ati hi na. Chule kasei masang chun oging tah in asei ti chu. Oging tah ti mi jousen aja ding. Acha. Hahsa ma sap ding. Khoh tah tin ahi. Urgent message. Urgent. Het teitei ding. Hiche aseina khatna fear God, Pathen gingun ati. Anina aloupi jeh uva chun give glory to God ati, sappao a. Abana, athumna chun, athutan vaihom phat akipan tai, na. Judgment has come. Alina chun, van leiset sempa Pathen houvun, ati, li asamin ahi. Hiche hi chomcha chan gasei inge kati o. Pathen gin dingin asamin ahi. Pathen gin ding itile, i Pathen chu iti gin ding ham. Ti Bible a ana dong hiti ve o. Pathen gin chu itobang ham. Thuphondoh, sorry, Thuhilpa Ecclesiastes bung 12, chang 13na hin hitin asei e. Pathen gingun, athupeh chengse nit sohkeiyin, ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apha, apumpi ahitai. Mihem in itoh diu kin khoh pen chu Pathen gin ding ahin. Pathen igin teng u, igin uva le athupeh nit ding. Athupeh jong ideidei lai nit ding tipon. Thupeh chengse ati na. Thupeh 10 eipeuvin na. Thupeh ko atipon na. Thupeh 10 eipeuvin na. Abona hichu init diu. Pathen ging ho chun na. Ti chu ahin, chubana, hiche thupeh 10 chu ihesoh kei diu ginchat na, aban in seida tang katin na. Hiche chu abona nit ding Pathen ging ding ho chun na. Pathen kaging e tia, eima deidei a chonna Pathen thupeh nit lou chu Pathen ging hithei lou ahi na. Hijeh chun Pathen ging dinga eikou nau hi, athupeh nit diu hi, nga eikou nau ahin. Hichu, eiho hi ma duty u, itoh ding kin u ahi, ati ne. Abana chun, aloupi jeh uva chun, give glory to him. Pathen chu lou, Aloupi ji ipi ding ahile, iti aloupi pi ding ham. Hilai Corinth a hin asei kit in na. Corinth thot khat bung 6-na ahin. Nangho, nangho a tum nahi tapouve. Nangho man kipeh a kichosa nahi tauve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choi-an. Amen. Pathen ichoi-at na diu, Pathen loupi ipeh diu hi itahsa chung u ahi na. Katahsa hi kei thu thu ahitai, inop nop neh ding, inop nop bol ding ahipoi na. Chu neh le don lam tong kha jep chu na. Neh le don lam a jong na. Ineh neh sa tah tah na. Inop nop neh ding ahipoi. Pathen hin sa ho hi tah tah neh ding achate ingailut jeh uvin, atheng theng, ahoi hoi damtheina ne ding eiti uvin ahi na. Eihon ichate u hi aneo lai in, kho hetlou lai chun amu mang a ne nom jeh uvin ahipoi. Eihon iphal pouvin ahi na. Oina ne thei ding ho, i ho chu iphalpeh pouvin ahi na. Ibanga Pathen hon achate hi eingailut jeh u chu idamthei diu adei uvin na. Hichu na, bung 3 langa chu, natahsa u hi Pathen Lhagao Theng chenna ahin hetlou ham ati. Hijeh chun Pathen Lhagao chenna houin theng a hi ama loupina chu ivahchoi diu. Itahsa hi ijabol diu. Eiho a hilou chu Pathen Lhagao Theng chenna hi chu. Hijeh chun ilunggel jong theng ding, itahsa jong theng ding na. Neh le don lam jong theng ding. Itahsa hichea kona chu Pathen loupina le vahchoina chu pohdoh ding ahi, ati ahi na. Abana, athutan vaihom a phat akipan tai, ati na. Ajeh a Pu Joseph aseiyin, kum 2300 gao thusei a chun, houbuh chungchang thu aseiyin, chuchu sei ol a sei diu hin tin na. Hichea chun Jesu Christa hi kum 1844 kum a hi, hiche houbuh thenga chu lutna, hiche nia lutna pa thempu chungnung na atoh a. Tunia hi pre-advent judgment. Ahung masanga avan gam lut le lut lou diu ho lhichilna aneina phat hi. Hiche kum a chu kipan ahitai na. Thutan kipan ahitah jeh a chu. Sangtah oging tai ahansam a, ikigin thei diuva chu. Ahansam ahi na. Amen. Alina le achaina chu, van leiset sempa Pathen chu hon ati chu na. Van le leiset sempa chu ihou diuva ahile, van leiset sempa chun ama hou ding dan khat eipeh u chu na. Hilai a hin, Potdohbu Exodus bung 20 chang 8 hin, cholngah nikho chu athenga nanit dingin geldoh jing jengin. Ijeh inem itile, na, initna diu jeh asei ne. Ijeh inem itile ni gup sungin Pakaiyin van leiset, twikhanglen le twi, asunga cheng jouse ana semin, ni sagi lhin nin akicholdo tai. Hijeh a chu Pakaiyin cholngah nikho hi phatthei ana boh a chule ana thensosa ahitai, ati. Amen. Van le leiset sem, twinah ho jouse sempa chu ihou diu ahile, aman ihouna diu ni hi chu eikom u chu. Ni sagi ni jouse Pathen ni ahi nai na. Pathen ahi. Hijeng le, asagi lhin ni hi phatthei aboh a, asuhtheng sese a, hiche nia hou dinga hi eikou chu. Amen. Ama jong ana kichol. Ama jong kichol. Khat kaga doh nom chu lamkai pun ahin doh masanga chu ni sagi nia kichol ding ahile, ni sagi ni tilou, ni nga, ni gup, ni khat, ni thum, ni li jong Pathen hou thei in, ni dang jong atheng thou e ti loi na. Tama hi chu ni dang a jong hou thei hi. Ti ho chun, Pathen akinelpi hitalou diu ham. Hiti namu dan um am. Ni sagi nia chu, nikho thengsel a koi hi a. Ni dang in jong neihou vin ati thou chu. Ni sagi ni chu atheng ahi ati chu. Achom a koi. Ni sagi ni ahou talou ho chu na. Ahilou, ni sagi ni chu, chom beh a Pathen asei banga, chom koi talou, atheng a koi talou a. Haimil ho chu. Pathen lungsatna mi hitalou diu ham, Pathen lungdamna mi hina diu ham ti kahi chu. Kakipah e. Adih le jeng e na. Hitin gasei nge, kei school oja khat le principal kahina dol in, oh. Hiti kathu in. School chapang khat chu, ka school chapang khat chu ken rule kanei, chondan kanei hi na. Ka school chapang khat chun, kadan chu ajui ding ahi na. Kadan lah a uniform jong hi ka chapang ho kihetna ahi na. Abol diu a lom ahi chu. Ahile ama chun, Solbrook uniform hilouvin, school dang khat uniform na. Don Bosco kahepoi, Saint Mary kahe, uniform khat kivon le, full in smart tah in hung hin tin. Hung kivon a school hung kai ta le. Ibola nangin uniform na kia lou ham? Ibola chun a ham kan kati ta chu na. Sir, uniform chi chi, student uniform chi chi chu kibang chu la. School dang a hijongle, chapang school chapang uniform phot phot chu ka kivon le hi jeng ta lou ham ti ta le, ipi ka sei dem ken. Nang dan jui lou, thu ngai lou chapang hi na. Solbuk chapang kihetna von na uniform a chu na kivon ngai hi. School uniform hi soh kei jeng jongle, kei chapang te kivon na ding ahi poi. Hia chu nangin midang a na kivon chu ken ka pom poi. Kei chapang dingdol na hi poi. Ka tia, a kho le ka expel thei chu na. Hia chu Pathen, nikho jouse hi Pathen na hen lang nikho thupi poi kiti hen lang a kibang ahi. Tin pa nikho a ima thupoi, a thupi hi ti um e. Ahin la, Pathen in vang, nikhat seh seh phatthei boh a suhtheng a. Hiche ni bou seh chu ama nikho dia a koidoh a, achate, amite toh a kivop khom nikho dinga a lhen tum ni um e na. Nikho dang a ihon Pathen i hou vang chu, ajo a, uniform na hin ke a pa tabang bang chu hi. Ka la kiche nam ka sei ta. Kiche mong mong. A kiche se le kipah u. Hichan chu, first angel ti le thim, vantil masa in a thupuh chu na. Chomlam tama, a chomlam pen a ga sei thei chu hinte. Ina, kipah um behseh in, sei ding le sei ding sao ta jong chu um tho le pi ta. Angel masa pen thupuh chu Pathen gin ding. Kipah le semtu Pathen, lei le van sempa Pathen chu hou ding. Hou ding nikho um kit ahin na. Kipah um e, na bana chun, a le vantil nina chun ipi thu ahin puh ham ti chu Pastor pan ei ga seipeh le kipah um inte. Ole, kipah um in, tuni nikho vela chan nahin peh kit hi nangma ma na phale. Ka kipah e. Ole, tunia second vantil in asei chu ga simdoh masa u tin na. Thuphon bung 14 chang 8 a hin. Chuin vantil anina achom khat ama nungnung a chun ache len, ajon than hoi jeh a, lunghanna lengpi ju chitin namtin le pao phungtin donsah a Babylon khopi chungnung tah chu achim tai, achim tai, ati. Tua chu vantil khatna pa chun Pathen ging un, ti ho ahin sei na. Pathen loupina choi an uvin. Ahin sei tan, sir pan ahin sei tan. Teng tala ama chu chibai boh un, twikhanglen sempa chu ati in. Twikhanglen, twina ho jouse sempa, lei le van sempa Pathen chun ni sagi nia na kichol diu ahi ti thu ija tauvin na. Chuchu vantil in ahin seidoh ahi. Ahile vantil anina pa chun ipi asei em tile, Babylon khopi, ama chitin namtin jua kham ngolsah na. Hiche Babylon khopi chu achim tai, chim tai. Ajon than hoi jeh a, ati kit nalai chu. Ahile ju chitin namtin phungtin donsah a, ati chu kham ngolsah gam kiti hi ipi seina ham ti pa hi, keima hetdan than in sei inge kati. Kham ngol akiti teng tale, ju jong hi, mi hi ahung kham ta ahile, bukong na kithuh lai khu pelbu ta henlang hile, thil dihlou abol chu kihet thou, apelbu chu ahet thouvin. Ai, ai, kholou pi chu, kholou pi chu ti jeng jiu chu. Khohsa lou. Khohsa lou, aju kham jeh a chu khohsa lou. Hia chu, limchang kei a pelbu vang le kiphet lam a, tia bol phat loi san ding. Akham ngol ta jeh a chu. Abu pelbu jong chu khohsah lou a, abep bep a chi. Tabang a chu hiche Babylon khopi achim tai kiti pa hi, Babylon hi khopi dihtah pa chu, Leng Nebuchadnezzar in ana semdoh chu, BC 538 vel in ana chim tan na. Medo Persia ten ana suh. Medo Persia ten ana suhchim u ahi tan. Ahile, hiche thuphon a Babylon achim tai ti kijih, thuphon kijih hi AD 96 vel a kijih pan ahi. Hiche lai a chu achim tai anti pan chu, atahtah a khopi um pa chu ham iti le, hitalou ahin. Jou a, sir pan ahin sei bang a chu, kelngoi nou kiti le kelngoi tahtah ahipon. Sahem kiti le sa ahipon na. Aki som kiti le ki tahtah jong seina hilou jeh chun. Hiche lai a Babylon kiti hi ipi ham ti le, lhagao lam Babylon tina ahi. Lhagao lam a thuhil kicheh lou. Thuhil u, alu le ato kimat thei lou. Anop nop ma hil chavai ho chu. Achim tai, chim tai tina ahi. Nidang laiya Babylon te chun mite ho hi ana man khom jiuvin, amaho houthu, amaho chondan ana hil jiuvin na. Amin u jong Shadrach, Meshach, Abednego ho ana phupi uvin. Israel te. Tia chu amaho chondan, amaho Pathen chu ana housah uva lentah ana kitung ahiuvin ahi. Tabanga chu tua lhagao lam Babylon hi hoilai ipi hitam iti ahile, ngailutna jal a iseidoh got u ahi. Hiche hi Pathen thuguh kisel guh chu ahi. Peter lekhathot khatna bung 5 chang 13 a chun, Peter in lekha athot lai chun, Babylon a um hon jong nasalam uve ati. Acha, acha. Hiche Peter in Babylon a um sopi ho ati hi, koiham tile ama hiche laitah a chu Rome a um ahi. Okay. Rome khopi a um ahi na. Oh. Rome ti ding ding chu nop lou jeh a chu Babylon a um ho ati ahi. Oh, acha, acha. Hijeh a chu hiche Babylon kiti pa hi, Rome houbung, Roman Catholic ti taute ngailutna jal a isei them dan uvin na. Hiche ho chun Bible thu chitin namtin, paotin phungtin hi ahilou lou uva na, ahil confuse, hetthem thei tahtah talou uva ahil nau chu. Hiche chu achim achim tai, chim thu thu ding ahi. Thutah ahi hung kilang deu deu ding ahitai. Amahon mi ana kham ngolsah ngam uva, amaho thu thu ana chesahna pau chu. Doctrine dihlou. Doctrine dihlou pau chu. Chim tai, achim tai. Mipi hin, tulai pau vin eiho sei ding hin. Bible in cholngah ni nit ding tin, Pope in Sunday keiho semdoh ahi ti tai, na um dan chu. Ana sei tau chu amaho jong hin. Kilang tah a. Bible chu nasim, najui nom uva ahile, Saturday ni cholngah ni le nakichol diu ahi. Sunday hi keiho ma, houbung thaneina ahi. Houbung thaneina a Sunday hi kaphudoh ahi bou ve, ti ho na. Tin tah le, tulai in jong YouTube cham, Jason ga kisei le. Kham ngol a sen, kha lou pi chu. Jesu tha lou kin ni chu, um dan na. Lhagao ma kham ngol ho chun. Oh. Chitin namtin aban kham ngolsah gam ahi ti chu. Jou a bu kong pel bu ho chu. Aju kham pet tah uva chu, kholou pi chu me tia, sia chu het tho chu. Akham ngol jeh uva chu. Kiphat lam lou ahi. Amavang lim keu cha a chu, apel bu ahile kiphat lam ding ahi ti bang uva chu na. Tua hi Pathen thu doctrine dihlou uva hi akham ngolsah gam phat na chu. Bible chun cholngah ni atina chu, hijongle ipi khodam a thodoh ni jong phatho na chu ti, kham ngol tina ahi Pathen kikah na. Ei le Pathen kikah ti hi na. Hichepa hin akham ngol jeh a chu. Na, koin akham ngolsah ham? Babylon na, notinu chun. Mipi phungtin chu aban kham ngolsah a. Na, hitia hi, akoi hi. Hitabang kihilna dihlou pa chu, achimte, achimte, thulah lou ahitai. Kihedoh cheh cheh ahitai. Jui thei tapoi, jui thei tapoi. Babylon amanu a kon chun hung potdoh tauvin. Na, Bible thu jui tauvin. Amanu a kon chun hung potdoh uvin. Amanu lunghan chu vana ke, amanu chunga Pathen lunghanna chu vana akidong tai. Ati chu. Amna chu, chun ga kisei nalai le. In khat, in noi lama, in song noi a um hen lang, in lang, in chu chim tai, chim tai, hung lhai doh kiti le. Kholou chu kiti le. Chelhang hung kihou chu nasel lih ding tina. Sel lih ding tina. Amdan chu kiti na. Adih e, chuvang chu kei kahet chen set jing in asei u le. Chua chu ajon than hoi jeh a ti chu. Ama hin Babylon kiti tuin ngailutna jal in mi tamtah lhagao gilkel dangchah um ahi jeh in, seilou thei jong kigel tapou na. Bible thu hi keihon jih hin keima thunoiya um ahi atiu hi, Rome te hin, Roman Catholic te hin. Eiho Protestant te vang chun Bible hi luchunga ikoi kit u ahi na. Akikhetna chu. Houbung chu chungnung jo hi, Bible sanga. Atiu hi chu amahon chu. Houbung ten Bible hi nopnop a kakhel thei u ahi ti ho sei. Hitabang kihilna ho, Babylon khopi chu achim tai, achim tai na. Confusion chu, hetthem theilou ho, chim tai tina ahi. Chuchu vantil anina chun asei ahi. Acha, acha. Chuchu nathudoh chu dih a kadonbut thei hinam kahepoi. Sei ding le sao tai ding na. Min jong anga jou lou ding ahi jeh chun. Kipah behseh in kicheh mong mong in ken jong nasatah in kaphatchompi in. Min tamtah in phatchompi ding katahsan. Ahile tun Pu Joseph chun vantil athumna chun ipi ahin sap ham? Ipi ham? Vantil thumna message chu neiga seipeh thei ding ham? Ka kipah e, kei jong phat neipeh jeh in. Vantil khatna nasei jou chun, ni nan sei in athumna pa hin. Tua Babylon chan dinga, achonset jeh a, achan dinga, Pathen lungsatna khon, juhai a kihal Pathen lungsatna chu. Ima toh hal be lou, tui toh hal lou ti ta, ti ba na. Chih lheng Pathen lungsatna chu. Hiche Babylon a noti nun adon ding chu, hiche Pathen lungsatna juhai chu khat hon jong adon tha ding. A koi ham khat chu le. Ama nungjui tapou. Babylon nungjui tapou chun, adon tha ding ahi tin. Alangkhat a Bible a chu iga simdoh le. Chuche jou chun vantil thumna chun, amani nungnung chu ajui jin hatah in asamin, koi hile sahem, chule alim chu hova chibai boh chu, chule achal ahim akhut ahim a melchihna kinamdoh chu, kilah a um le, ama jong Pathen lunghanna khon a, alunghanna lengpi tui ju ima toh la hal lou hel gotsa kikoi chu adon tei ding ahi, ati. Chuche chan chu ga sim leu hen. Pathen lungsatna bulhingset chu kikoi vantil gilou ho dinga Lucifer le nungjui a, onia kikoi chu amahon jong chan ding ahi. Koi ham chang ding ho chu tile, sahem. Ijou a sei, sahem chu koi ham tile, sahem chu Revelation bung 17 a khu. Babylon a tou noti nu chu tina ahin. Ahile hiche sahem melchihna chu ipi ham tile ijou a vantil masa thu kiseina chun serpent hung seiyin. Ama melchihna chu ipi ham tile, alangkhat a mu thei melchihna chu Sunday ahin. Sunday juina na Sabbath nikho jui lou a. Thilsempa, vannoi sempa in ni gup jou a ni sagi teng kichol un ti pa chu, ni chu nahsah lou a. Hiche sahem, noti nu in asem, aphudoh. Aman ka thaneina ahi ti, nikho chu na. Ti chu, ama thaneina noiya bohkhup jouse chun, hiche nikho chu anit diu. Amelchihna chu chalpang a khut ham a chu kinam diu tina ahi. Pathen melchihna chu Jeremiah bung 10, ijat tam 13 hitam. Ezekiel a hung kisun in, Ezekiel a hung chun. Chuche chu ipi ti sei em tile, Sabbath nikho hi ka mite toh ka melchihna ahi tin. Exodus a jong seiyin chuche chu tile melchihna tampi seiyin na. Exodus a jong, Sabbath nikho hi ka mite toh ka kihetna melchihna ahi tin. Tu nikho a hi athumna pan, vantil thumna pan sei chu Pathen melchihna hiche Sabbath nit lou, nei lou ho chu. Nikho dang nit ho, nei ho chun na. Hiche Pathen lungsatna chu achung uva chu ding. Hiche ipi tabang lungsatna ham tile tijat umdan chu. Leiset a, leiset thusim a, thusim kicheina a, Pathen lungsatna kibulha kha lou ahi. Hiche Pathen lungsatna dimset hung kibulha chu. Ima toh hel lou na. Ima toh hel lou. Aiti a, aima ti a hitabang a Pathen lunghanna um kha lou. Aiti a jong um kit talou. Hiche lungsatna, lunghanna, gimna chu hung lunglha, hiche gotna chu chang diu ahi ti. Gimnei pen ahin. Chua chu hung potdoh loi jun ka mite, eiti nau chu chu ahi. Kipa um behseh in akichen mama in vantil masapen, vantil nina, vantil thumna ahin. Vantil thumna chu sei ding hileng giltah jong sei thei tho ahin. Tuni hin giltah chu ga kisei man pon na aphat le hun kive in. Ale vantil thum ho jong ahi thouvin Adventist te peculiar ahi nau amaho thuken chu midang toh akilo lou nau, vantil thum ho chu themkhat achom thei lam in isei. Ale, hiche chu Seventh Day Adventist te midang te toh akibah lou nau, peculiar ahi na na. Hiche chu hin, hiche chungchang a ga to be nom, sei be nom na nei doh, U Lin. Chang khat ga sei nge o. Hiche Seventh Day Adventist te, ajou jong sir pan na sei tan, akibah lou nau na. Tuna hi akip akoi a, chipchel tah a sei chen ding chu sao ding ahin na. Aman hoitah in sei tan jong le ga be nom chu tua akibah lou nau khat jong chu tua vantil thum thupoh hi koimacha in asei lou chu. Na. Christian kihi soh kei a, chujongle, Bible hi kichoi soh kei a, kisim soh kei a, i Bible soi jong that soh kei a, ahivanga, hilai a Thuphondoh bung 14 na a vantil thum thupoh hi koimacha lhangsap um lou chu. Sei kha lou, sei kha lou, kisa kha lou. Adih vale chu. Ajeh chu aseina jiu jong um lou chu. Ajeh chu, ajeh sei ho, Babylon nungjui ngen ahi jeh chu na. Sahem melchihna, elo, sahem nungjui ngen ahi jeh chu. Ijui pa seiset jiu um lou. I sei pa kisei se thei lou na. Kihilna dihlou jui jeh chu, asei jiu um lou chu. Hia chu, hiche message hi, vantil thum thupoh message sei, houbung um sun sun chu Seventh Day Adventist chu. Hijong hi ipi kilel nau. Acha, acha. Ajat chomna hi ti chu ka belap nom hi yo. Ahile tun, akicheh mama in peculiar ahi nau chu, akicheh in ahoi mong mong in. Ahile tun, satheng saboh chungchang hi achom thei lamin, Pastor pa nei ga seipeh le kipa um inte. Ole kipa um e, chong hi peculiar khat ihi nau khat jong chu hi kit na. Ijat chom be nau khat chu hi kit. Hiche hi muntina Pathen thu thei kham kham a kiseina chu mihon dong jiuvin. Israel te a dinga bou theng lou ahin. Eiho a dinga hi theng ta chu me. Vohsa ho hi. Na. Avisa ho kiti ho. Choi u se theng tai tiuvin. Israel te hi ahung pen masang peh u. Pathen in Eden hona ni gup sunga na toh a, ni sagi nia kicholdo a chu, satheng saboh jong aban sem chaisa ahitan na. Atil a pat a Pathen in atheng lou sa asem ahi. Hiche chu Israel te pendoh masanga pat a ana um ahitai ti amasan isei nom uvin ahi. Genesis bung 7 chu isim a ahile, Noah twisang let akimu in. Hiche Noah kitipa hi Israel ahipon na. Hiche Israel ahilou vang chun Pathen in Noah koma chun, kong sunga chun, satheng ho chu kop sagi puilut in lang. Satheng lou ho chu kop khat, ati na. Satheng lou le satheng ahin lhekhen hita chu chulai a chu. Chea chu tulai a ina het lou jong hintin, iphah kham kham uva Pathen thu ina hilou jong hinantin. Pakai Jesu in thilha vop khat anodoh le vohsa sunga lut jeh a chu abu ahi bouve, chu athi gam tai tua ho hi neh thei hitai ti pou a ina kihilou hi. Nursery class ahi nalai na. Pathen thu a ding chun. Ahithei mong mong poi. Kihilou. Peter koma ga uva, sa jouse hung kikhai lha in na. Atheng atheng lou um tapoi, Pathen asuhtheng ahitai ti hi cheng hi. Satheng le theng lou nehna dan a la jong mi tamtah um e. Um ahi. Chea chu, Bible hi thil jouse a formula khat um in na. Maths jong na. AP jong a symbol um thei. Gao thilha sa akiti le mi seina ahin na. Teng tale huipi kiti le gal kisat tina ahi. Tuipi kiti le mipi seina ahi. Tua Peter in gao a namu jong chu. Gao thil muna chu. Bom a hung kikhai lha, sanam kim kiti chu gao a namu ahi. Chuchu ama jong sa tahtah ahisah jeh a. Kane mong mong poi ati ahi. Ahile gao a navetsah kit a. Eiho het thei di chun. Sa kaseina hilou pi chu, khulai a Cornelius in ahin sol Gentile ho chu kaseina ahi. Amaho chu kasuhtheng hita chu, na in a lhunsah kom tang, tina ahi chu. Na. Capital letter la nan sei hi na. Capital letter a, jem khou tah a kan sei. Het bai dinga. Het bai dinga. Chuchu sa tahtah ahipon. Tuna vohsa kiti jong hi, isei bang uva chu, Calvary Cross a akhetbeh ahitai, atheng ahitai, tia asei u ahi. Ima jouse atheng tai. Kamsunga lut in mi asuboh poi. Ati u ahi na. Hiche jong hi kihilna dihlou tah khat ahin. Calvary Cross a chu jouse atheng tah ding ahile. Kani kanja ho jong theng ding tina ahitai chu. Chu hi theng hitam tunia. Theng nailou. Ju jong mo. Ju jong hi nalai chu na. Kamsunga lut le mi suhboh lou ahile, ju jong lut na chu la. Kani jong lut na chu la. Na, iti ho jong amen. Hia chu chu a nin doh u. Episode masa iti diu ham a, kana sei tah chu. Babylon khopi chu achim tai, chim tai ti chu jong hi ahi. Ahi kihilna mumal umlou. Acha, acha. Kicheh umlou. Drug tin kicheh umlou. Anop dan dan a kisei ho hi. Thulah lou ahitai. Achim hitai. Panna bei hitai. Aphachom tapoi tina ahi. Ale. Satheng saboh chu aum jing nalai ji. Um jing nalai. Aum lot lot a. Pakai meikong a hung teng le. Pakai meikong a thu atan teng le. Vohsa ne ho le juchasa ne ho chu. Mathah khom diu ahi tin. Pakai in asei e ti. Peter jong ati deh lou ahi. Pastor pu vohsa ne ho, juchasa ne ho. Vangam lut lou ding ahi, kisuh mei a gal lut ding ahi tina chu Bible chang chu hoilam nan sim. Ga simdoh u tina, ilungchim na diuvin koi jong la ngailhah jousen jong na. Ana hetthem thei dingin. Sim nge. Isaiah bung 66, chang 15, 16, 17 hi sim ngai in. Ijeh inem itile vetan Pakai chu meikong a hung ding, ati. Hung nailou ahi na. Chang 16 a chun. Ajeh chu Pakai in meikong a thu atan a, atan nailou chu. Future tense ti tau te na. Tan nailou. 17 a chun, amaho chamcham a kisutheng uva hon leidunga che a lailunga mi khat nungjui le a, thet umtah, vohsa ne a jucha sa ne ho chu abonchauva hung mah khom cheh ding ahiuve tin Pakai in asei e. Kon asei e ti ham? Adventist te sei lou pi chu na. Hilou. Eiho houbung sei hilou. Pakai lei le van sempa, vohsa atheng poi, atheng lou a ana sempa Pathen chun ane ne thi ding ahi ti. Na. Pakai sei khat chu isei son u tina. Chu chu angel message tina jong hi tina. Chu chu peculiar khat ihi nau. Tulai a Christian adang toh ikitoh lou nau khat jong chu ahi jeh a chu. Ale, akichen mama in na. Chu chu kisei be be le hung sao kit din. Ale, Adventist te hin cha jong, coffee jong adon pouve atin. Ibola che ho chu kidon lou ve, ulen chun. Asei le pha. Kipa ume, achom thei pen in gasei leng na. Ajo langa kana sei vantil thum thupoh la amasapen kana sei a, itahsa chunga Pathen choi-at ding ti kana sei toh lhon chun. Itahsau hi Pathen in adam thei ding adei na. Leiset ana sem lai jong Pathen in achate hi ahoi hoi, atheng theng, adam theina diu neh ding ana seipeh chu. Eihon naosen in nei vang le na, ahung khan a, adam thei dinga, atheng theng, ahoi hoi, apha pha inehsah banga hi na. Pathen hin idam thei diu asei chu. Ingailut jiu a. So, hia chu, itahsa hi adam thei ngai hin. Alhagao theng chen ahin na. Hiche chu, hiche suboh ho chu kasuhmang ding ti chu. Hia chu, chule, anina chu, Pathen thu sompeh chu tolthat ahin ti chu. Tolthat koi le tolthat chu, vangam lhung lou ding ahi ti chu. Ama le ama kithat ho hi tolthat ahi chu. Na, suicide. Chong hi vangam lhung lou ding. Hia chu neh kitup lou jeh a ihinkho kisuhchom thei ahi na. Hiche lah a chu cha le coffee hi, gu um ahi. Sappao a gu chu caffeine akitin ahi na. Hiche caffeine hi poisonous tah ahi. Hiche hin itahsa chunga hi natna tamtah alhunsah a. Hiche neh don jeh a hi natna ichunga hung chu a, itahsa i organ ho hoilai ho asuhsetna tah le ihinkho chama kithi thei ahi na. Apet pen a idon a akithi lou jeh a chu hon gu neh a kigel lou hi chu na. Hia chu, ju ho aneh uva, drug ho aneh u le mi thi pai pai chu na. Ahinla, hiche ho hi, hiche ho gu um ahi chu na. Tabanga hiche ho hi gu um ahi. Ahinla chu. Umdan chu gu hat jep, awal jep, alhom jep, atam jep um dan. Hia chu hiche gu ineh ho chu. Ahilou le, hiche cha le coffee a hiche chu idon a le itahsa idam thei poi. Tua natna tamtah cha don ho, coffee neh hon. Ipi ham, aphatna ijat jat sei jongle. Hiche khun, ihinkho hin nasatah a asukha ahi, inam thei ahi na. Hijeh a chu mi tamtah hinkho thina natoh ho tamtah hiche ho don jeh a, natna tamtah ana kai jong um ahi na. Hiche ho hin, apet pen a ikijam jeng lou jeh uva chu ijai gel lou ahi. Hia chu Pathen chen, Lhagao Theng chenna itahsau hi adam thei ding adei in. Hiche adam thei lou a, ei le ei kibol jeh a chu thina itoh le, tolthat toh kibang kihi na. Hia chu tahsa dam thei angai in, na. Chule Pathen dan jui a, tolthat lou jong angai in. Hia chu, hiche coffee ho, cha ho hi, neh aphat lou jeh a chu, tahsa dam thei dinga chu, Pathen chate chun na, Pathen eipeh itahsau, athisan thengtah eichohdoh itahsau, ikepbit thei diu ahi. Hiche ho hi ineh u idon lou diu hi. Pha ahi na. Ti chu gasei doh nom hi chomkim. Ale kipa um behseh in tuni hin sei ding hile sautah sei ding jong ahin, ahinla phat in eingah poi. Seventh Day Adventist te chu Christian dihtah midang ho sanga message kenu jong hi peculiar mama jeng ahin. Tuni hin sanctuary houbuh thudol jong midang te hon aha sei lou a kengkit nalai in. Hiche jong hi Pathen in phat pha eipeh le, hiche houbuh thudol jong houlimna kinei ding ahin. Pathen in phat pha eipeh le, hilai a lamkai ho jouse toh nikhat tabang thu jong chu isei khom kit ding Pathen min kan ting. Ale tunia kihoulim khomna ijao thei soh kei jeh un nabon chunga Pathen min in kipa thu kan sei le hi. kahinna tui.